Esimest korda pärast 16 aastat on päris võimalus, et toimub võimu mõttes verevahetus. Niimoodi kirjeldab Ungaris nädala jagu inimestega kohtunud Eva-Liis Läll meeleolu. Tartu Ülikooli riigiteaduste tudengid käisid valimisteel vaatamas, kui terav on võitlus 16 aastat Ungarit valitsenud Viktor Orbáni Fideszi partei ja Péter Magyari Tisza partei vahel. Kui valitsuse tellitud küsitlus näitab Orbáni juhtimist 10%-ga, siis sõltumatu küsitlusfirma puhul on ees just Magyar. Azt gondolom, hogy válaszút előtt áll az ország, hogy kelet vagy nyugat. Tehát nyilván ez a fő kérdés. Szerintem erre redukálható. Üle 10 partei ja 32 eraisikut proovivad 199 kohalisse parlamenti saada. Arvestades keerulist valimissüsteemi ja valimisringkondade muutmist endale soosivaks, on valitsev Fidesz teinud palju, et veel 4 aastat võimul jätkata. Tänavapildis ja meedias ähvardab Orbán naaberriigis Ukrainas toimuva sõja laienemisega, kui tema peaks kaotama. Hoiatavad plakatid on igal pool näha. Lisaks sellistele tavalistele plakatitele ja nänni jagamistele olid võib-olla eestlase jaoks sellised ehmatavad plakatid, kus oli selline kuri, irvitav Zelenski ja kus oli siis kõrval kirjas, et ära lase Zelenskil viimasena naerda. Ja muidugi siis ka sellised AI-videod, mis on väga uus asi ja üks väga ehmatav näide oli siis selline video, kus üks väike Ukraina tüdruk oli akna peal, ootas koju oma isa. Mikor jön haza apa? De most hol van? Mikor láthatom újra? Nem sokára. Ne hagyjuk, hogy mások döntsenek a családunk sorsáról. 2026. április 12-e. A háború mindenkitől csak elvesz. Ne kockáztassunk. A Fidesz a biztos választás. Kui eelmistel valimistel süüdistas Orbán kõiges halvas välismaad ja Sorost, siis nüüd on Soros asendunud Zelenskiga. Välisvaenlasele vastuseismine töötab kampaanias alati. Az a kérdés, hogy mire van szüksége az országnak. És kedves barátaim, a helyzet úgy áll, hogy ma nem változásra, nem kalandra, nem kísérletezésre, nem fiatalok ambíciójára van szükségünk, hanem tapasztalatra és biztonságra. És én vállalom, hogyha támogatnak, ezt én meg is adom Magyarországnak. Majandus seisab, noored lahkuvad ja töökohti pole. Üks näide veel, kuidas AI-d saab oponendiga hirmutada. No mi van? Öttem 33% éhkomért. 33% a fizetésedből. Ez a Tisza adó. Számolt ki pontosan, mennyit buknál vele a tiszakötőjel.adó.hu weboldalon. Euroopa-meelsed väljaanded kirjutavad, et Ungari valimised on käesoleva aasta kõige olulisemad valimised Euroopas. Viktor Orbánil on õnnestunud näidata end nii Putini kui ka Trumpi sõbrana, eriti kuna teda tuli sel nädalal toetama ka USA asepresident. Hello, Mr. President. How are you? Hi. Hey, JD, could you give me a second? I'm just... Wow, that's some... Orbáni jätkamisel ei saa ka Euroopa Liit toetada 90 miljardi eurose laenuga Ukrainat, mis sõdib agressor Venemaa vastu. Enne valimisi selgus, et Ungari välisminister annab pidevalt infot Moskvasse, helistades ka Euroopa liikmesriikide kolleegidega kohtumise ajal. Opositsiooni vaates on avalikustamine hea. Elárulják a magyar és az európai érdekeket. Most már azt is tudjuk, hogy ez a választás arról is fog szólni április 12-én, hogy az 1956-os forradalom 70. évfordulóján egy valóban szabad, szuverén európai Magyarországon fogunk élni, vagy amit Orbánik akarnak, egy ilyen orosz bábállam gyarmat összeszerelő üzemben. Én azt mondom, amit 56-ban is mondtak, hogy ruszkik haza. Péter Magyar ei esinda sotsiaaldemokraate ega vasakpoolseid, sest just nende petlik suhtumine valijatesse on viinud vasakpoolse maailmavaate põlu alla. Magyar pakub inimlikumat konservatiivsust, lootes niimoodi ära tõmmata ka Orbáni toetajaid. Samas nad hoiavad ka meeles seda, et võib toimuda verevahetus, võib tulla see võimalus, kus praegusel opositsioonil on võimalus moodustada valitsus, aga et nad peavad silmas seda, et sellisel juhul tuleb ka hoida oma silmi lahti selles osas, et kuidas see praegune opositsioon siis võimu kätte saades päriselt käituma hakkab. Sõja hirmu tunnevad enamjaolt vanemad inimesed, noored tahavad siiski muutust.
Az oroszok fele Putyin az jó, meg az amerikai elnök. Nem mondanám magamat egy kifejezett ilyen Tisza támogatónak, vagy egy tiszásnak feltétlenül, de a Tiszára fogok szavazni, mert azt gondolom, hogy ők tudnak egy rendszerváltást hozni az országba. Peaminister ei jäta aga hirmutamist ja teatas tänagi, et nüüd on riik opositsiooni tõttu hädaohus. Ráadásul ellenfeleink semmitől sem riadnak vissza, hogy megszerezzék a hatalmat. Külföldi titkosszolgálatokkal játszanak össze. Erőszakkal fenyegetik a híveinket. És koholt vádakkal választási csalást kiáltanak már a választás előtt. Valimistulemus peaks selge olema pühapäeva hilisõhtuks, kuid välistatud ei ole ka üksteise süüdistamisega tekkiv segadus.